Ebaruha ey'akakiiko ka Electoral Commission kashohwize omu kiro ekya busheesha eriizooba aha mikura ya zaakanyabwengye neeyoreka okushazamu kw'omuny'ishengyero w'Igara West, Lewis Gaffa Mbwatekamwa otarikwikirizibwa kwesimba aha ntebe y'obwa meeya bwa Mbarara City n'obu araabe abaire yaaherize kwehandiikisa. Bwanyima y'ebaruha egi kushohora, Mbwatekamwa eriizooba yaayeta orukiiko rw'abanyamakuru ahu yaayoreka okwetombwita arikworeka ngu akakiiko kamwihire omu karuuru aka ahabw'enshonga ezitarimu muhoho. Eky'okubanza kya byona, buriijo tutwire nitureeba ebipapura ebirikuza aha social media kwonka byamara kuzaho bitaine muhoho, ekitongore ekirikubuvunaanyizibwa n'obu yaakuba ari iwe ari omuntu, they come and put a disclaimer. Nibarugayo mangu bagira ngu fake aha kihandiiko eki. Okurugiirira ekihandiiko ekyashohora eki n'eki, eki ekihandiiko ti kya Electoral Commission. Ahi bwasheeshera tinkareebire ebaruha yoona erikuruga omu Electoral Commission erikwehakana egyo ebaruha. Nikyo kugira ngu ehikire. Ogu naagira ngu akeetwa omu kakiiko aha biro bibiri by'okwezi kw'ikumi kw'omwaka ogu okwehozaho ngu ayoreke n'amaka ge ahu gari omu rurembo rwa Mbarara eki yaakozire beitu ahabw'abantu bamwe omu gavumenti abatarikumwendeza bakurangaine n'akakiiko okureetera yaashazibwamu. Naarugaho naahurira agabaire nigaruga okwo omu korido abamwe aha ba commissioners barikugira ngu esimu zikababeera esimu kubateerera esimu babateeka aha pressure Rukamba mumwihemu n'obu haakuba hatariho enshonga y'okumwihamu ku we naayenda aze omu kooti ahababe kwonka itwe titukumwendamu abo abantu abaakitandikire tibakunyendamu. Ku yaabuuzibwa oba naaza omu kooti okuhakanisa encwamu y'akakiiko k'eby'oburuuru, yaatugira ngu kooti nazo tizaakiine buringaaniza. Ba sebo na ba nyabo, niinyenda kwebaza abahagizi bangye. Kandi nimbagambira ngu Rukamba tinkuza kuza mu kooti ahabw'okuba nyineyo option y'okugira ngu naaza omu kooti naaza kweterera enduuru. Kwonka tinkuza kuza omu kooti. Byabakama ari aha rurengo ry'omuramuzi omukuru. Justice Byabakama ba nibabaasa kumukompromisinga n'omutwe gweye n'okumanya kweye. Hati ngambira kooti ei ndaaze kuzamu omuramuzi arimu. Honarebo Mbwatekamwa yaatugira ngu tiwe w'okubanza okurwanisibwa omu muringo ogu ngu beitu eki kimwegyeise kandi hati yaaza kwetebeekanisiza enkiro ey'omwaka gw'enkumi ibiri ashatu na gumwe. Emyaka etaano n'ekintu kikye munonga. Waaba kumanya ngu emyezi neeyirukanga, yirukanga opangise enju. Ku orikuba waagizamu ohurira landlord naateera kodi ngu okwezi kwahwa. Nangwa okaayanda n'okw'ebiro 28 tukahwire kandi orikumanya ngu okwakabiri nikuhwa ebiro 28. N'ahabw'ekyo egyo emyaka etaano ei bakizire ngu Rukamba twakwihamu omu kimpatiira n'akantu kakye munonga, neeza kuhwa. Nangwa bampurire kukira oku bakumpurira egyo eshaaha. Either bampurire aha ntebe egi, oba bampurire aha ndiijo, oba bampurire aha ndiijo, kwonka nibaza kumpurira ahabw'okuba bongyeire kunyiiza abahagizi ba Rukamba. Mbwatekamwa abaire aherize emyaka ikumi omu ishengyero rya Uganda ahu yaajwekiire abantu b'eishaza rya Kasambya omuri Mubende ahagati y'enkumi ibiri 16 2021 kandi omu karuuru akahererukire akeesimba omuri Igara West ahu yaasingire akaruuru kandi aha murundi ogu ahabwa akaruuru k'omwaka 2026 abaire ayetebeekaniise kwesimba aha ntebe y'obwameeya bw'orurembo rwa Mbarara City ebyarema. Ndi Edwin Rwamu ahabwa TV West agacencwire.